Bon, awe mainta Aruba Bank ta sumamente orguyoso paso nos a firma un contrato colectivo nobo conhuntamente cu FTA pa tur empleadonan di Aruba Bank. Nos a firma e contrato aki e biaha aki pa un duracion di 4 aña, caminda cu nos a negocia diferente beneficionan secundario, manera cualnan nos a ban bisa pa locual ta trata e pensioen, nos a aumenta esey. E doño di trabou lo bay contribui cu 5% y e trahador mes cu 5%, kiermen un pensioen di 20%, caminda ta garantisa cu ora nos empleadonan bay cu pensioen, nan por tin un bon, ban bisa, base, pa asina ey cu nan por tin e bida cu, ban bisa, cu nan por sigui di un forma bon, pa locual ta trata nan poder di compra. Kico mas nos a logra ta pa locual ta trata e beneficionan pa locual ta medico, manera nos sa cu nos trahadornan hopi bia ta sinta na computer pa orasnan largo, nos a logra pa locual ta trata e bril di bista, pa locual ta lensnan, e lens blauwnan. Esey ta tur beneficionan caminda cu nos kier zorg pa e seguridad di nos empleadonan. A la vez tambe pa locual ta trata e poder di compra, nos a hisa nos cap na e limit di SVB, dus esey tambe ta duna cu nos kier garantisa cu ora e costo di bida ta subi, cu nos empleadonan lo keda cu e poder di compra. Anto esey tambe ta algo cu nos a logra den e contrato colectivo nobo aki. Esey ta entre otro e beneficionan cu nos a negocia na mesa cu FTA. Bon, mi ta kere pasobra cu ja, e relacion ta uno cu ta extende pa hopi, hopi aña caba y nos tin bon comprendimento pa locual ta e, ban bisa, beneficionan, e beneficionan secundario, con eseynan ta bin ta cambiando, ban bisa, pa locual ta importante pa nos dialoga cu otro, kico ta e posibilidadnan, no? Kico y con leu nos por yega na otro pa por garantisa cu nos empleadonan tin e seguridad financiero y mi ta kere mas importante cu e poder di compra, pasobra manera bo sa tur cos ta bira caro awendia, bo kier pa bo empleadonan ta sinti nan mes satisfecho na pia di trabou, cu nan no tin e stress financiero y cu ora nan bini trabou nan por brinda e servicio na nos clientenan cual Aruba Bank ta conoci pe. Durante nos ultimo entrevista, a indica cu 2025 nos a cera cu un cantidad basta grandi di CAO, in total 23 CAO firma durante 2025 y nos a habri 2026 cu un bunita CAO cu nos a firma awe cu Aruba Bank, nos prome CAO cu nos a firma di aña aki. Atrobe un CAO cu tin bon beneficio, no? Un CAO den cual nos no a enfoca solamente riba e parti primario, pero dus e salario primario, pero e salario secundario, unda cu a enfoca pa no wak solamente beneficionan a corto tempo, pero tambe beneficionan a termino largo, cual por ehempel den e caso cu nos a negocia un aumento substancial den e contribucion di pensioen, cu ta haci cu e trahador no solamente tin tranquilidad awor akinan, pero na momento cu su carera laboral yega na final, tambe e por ta trankil cu e tin un entrada cu e por biba di dje. Entre mas largo bo ta negocia, eigenlijk bo ta tackle diferente issues na caminda y poco poco e negociacion ta bira mas cortico tambe, pasobra hopi cos ta regla caba. Sin embargo, 4 aña ta importante, pasobra 4 aña ta duna hopi stabilidad. Pues, tanto pa e dunador di trabou como pa e trahador, bo sa cu e proximo 4 aña como trahador bo sa kico bo tin na dje, bo sa kico bo aumentonan ta, bo sa kico bo beneficionan ta bay ta. Y di parti di dunador di trabou tambe e por plania miho pa futuro, pasobra e sa pa loke ta trata su personal, kico su gastonan ta pa e proximo 4 aña. E ta un trend cu nos a wak sigur den 2025 cu tin mas CAO cu a bay pa termino mas largo cu e termino standaard eigenlijk cu nos ta conoce antes di 3 aña. Pues nos a mira CAO di 4 aña, nos hasta mira un CAO di 5 aña, cu ta e maximo cu ley ta permiti. Pues esey ta duna tambe cu hopi empleador toch ta mira cu apesar di e situacion economico cu tin biaha ta mustra poco fastioso, cu toch tin un outlook basta stabil pa loke ta trata futuro.